Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Jalan Cahaya Channel. Bagaimana kabar kalian? Semoga kabarnya baik-baik saja. Pada kesempatan kali ini, admin akan berbagi tentang kajian Islami yang sangat menyenangkan dan semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Amin. Sebelum masuk dalam pembahasan, alangkah baiknya jika kalian tekan dulu tombol subscribe dan tombol loncengnya juga ya. Kalau sudah, terima kasih. Mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam, Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal-nakal, kaum Ad dihancurkan oleh Allah, gagal di Arab Selatan. Kemudian Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Utara, namanya Nabi Sholeh alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Mergo nakal-nakal, sama nasibnya, dihancurkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Arab Selatan gagal, Arab Utara juga gagal. Kemudian Allah mengutus nabi la min kidul wala min lor. Zaman gak nyawang aku, nyawang wong wedok sing metu kuwi kok. Kuwi apa wedok melok ketakraan rene mbak. Niki khusus pria ini acaranya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ganggu konsentrasiku kok. Tabel ini. Allah ngutus nabi la min lor wa la min kidul. Diutus dari bangsa Arab Tengah. Bangsa Arab Tengah dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lisannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Makanya ten hadis dipun dawuhaken ma arsalallahu rusulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus rasul, Allah tidak mengutus nabi kecuali ganteng-ganteng. Saiki nek ulama warasatul anbiya, kiai ki pewarise nabi, sampean titeni rata-rata kiai niku ganteng-ganteng. Iki maksudku sing rapate ganteng aja ngoyo-ngoyo pengen dadi kiai. Walaupun boten syarat, tapi pantese kiai niku ganteng. Umpama kok gak ganteng ya gak apa-apa. Wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila ahsabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Sing dinilai Gusti Allah niku dudu wajahmu tapi hatimu. Lah iki dalile kiai sing rapate ganteng. Guyumu arahe kok kaya nang aku ngono. Karena aku saiki alhamdulillah wis muda ganteng dibanding Soleh MC ket biyen ya semono kuwi. Ket zaman bawean anyar-anyaran. Kampanye PKB ambek aku yang jemburis ngono ku sampai saiki. Ram mundak-mundak blas. Biyen pangkate dhuwur Soleh karo aku, biyen. Sekretaris PAC Pak Nafi iki biyen. Saiki yang ngene. Mergo dene dudu kiai, aku dadi kiai. Nek wis dadi kiai iki mesti wonten nurnya, mesti mundak ganteng. Kowe nek pengen tambah ganteng dadi kiai. Nabi Ibrahim alaihi salam gadah putra saking garwa Siti Hajar, namanya Nabi Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Haram. Gadah putra melih saking garwa Siti Sarah, nami putranipun Nabi Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka namanya Masjidil Aqsa.
Mangkane Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Nabi Ismail ini menurunkan bangsa Arab, negara-negara Timur Tengah. Nabi Ishak nggadah putra Nabi Yakub. Dari Nabi Yakub ini melahirkan bangsa Israel. Ya, kula jak ngaji sejarah nggih. Ya ringkes-ringkes mawon, soalnya apalanku yo iki. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saking Nabi Ishak melahirkan bangsa ya gak nyaut Israel. Bangsa Israel niku bangsa wong pinter. Negara Israel niku gudange wong pinter. Bahkan Israel niku gudange nabi. Nabi-nabi niku rata-rata saking Bani Israel. Makanya mbiyen kalau ada nabi yang bukan dari keturunan Israel, itu biasane dipek mantu terus diboyong tenggene Israel. Contoh Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub itu nabine bangsa Eropa. Akhirnya Nabi Ayub dipundhut putu mantu kalih Nabi Yusuf. Setelah dadi putu mantu kalih Nabi Yusuf, diboyong ten Israel. Jadi bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi wis tahun duwe nabi. Lumayan timbang Indonesia. Angger ana nabi mesti palsu. Saiki ngaku dadi nabi, telung dino tangkep polisi. Nek Eropa wis tahun duwe nabi. Nabi Ayub. Kon runutan dari masjid ringkes ya sampai jam piro Gus? Sampai 3:30 ya. Ora melok nyangoni rasa cerewet. Mudun ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Begitu masuk perbatasan Madinah, membangun masjid yang dinamai Masjid Quba. Dan ini adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Masjid napa? Masjid Quba. Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaane Kanjeng Nabi bermalam minggu. Jadi ternyata kebiasaan malam minggu itu sunnah Kanjeng Nabi. Iya, Rasulullah punya kebiasaan bermalam minggu. Kemana? Ke Masjid Quba. Setiap Sabtu sore Rasulullah itu tindak ke Masjid Quba, imma masyian wa imma rakiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara. Kenging nopo? Sebab Kanjeng Nabi ngalap berkah saking tumurinipun ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa. Niki kapan-kapan jenengan lek nderek haji KBIH Atanwir, insya Allah mangke dijelasno sejarah apa maneh aku dijak bimbing tambah detail penjelasannya. Tapi lek ngajak aku ya larang tarife. Salat 2 rakaat di Masjid Quba itu dapat pahala seperti umroh. Wah, itu sejarahnya panjang. Kapan-kapan insya Allah diterangno sing melu haji. Nah, kemudian Rasulullah masuk ke jantung kota Madinah, membangun Masjid Nabawi. Sedaya kula dongaaken mugi-mugi saged ziarah mriku. Saged nindakaken umroh. Aku gak wani ndongakno haji. Soale nek haji zaman saiki sing abot niku dudu masalah biaya. Sing abot haji zaman saiki bukan masalah duit. Ada syarat yang paling berat haji sekarang itu adalah as-sabru bil antrian. Nah, kecuali nek zaman duitnya oke, melu aku langsung berangkat gak usah antri.
75 juta yang TNI selama tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun orang itu kalau mau masuk ke Masjid Madinah, itu yang dicari dan ditanyakan pasti raudhah. Endi raudhah? Endi raudhah? Target utamanya raudhah. Kenapa? Ngeten. Selesai membangun masjid, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Doanya linear, biasa. Tapi setelah Rasulullah menentukan raudhah dengan sabdanya, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah, Rasulullah berdoa dengan doa yang luar biasa. Allahumma ja'al bil Madinah bi'afai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Saya nggak ngerti kalau suwun mantuk-mantuk ngene. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Makanya walaupun Makkah itu punya Ka'bah, tapi barokahnya lebih besar Madinah. Kenapa? Sebab Makkah adalah simbol ibadah, sedangkan Madinah adalah simbol ilmu pengetahuan. Ilmu dengan ibadah lebih utama ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun, wal amalu bidunil ilmi la yakun. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu nggak sah. Fadlul alim alal abid kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Keutamaan orang alim dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama mengalahkan bintang gemintang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, raudhah yang ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter. Jadi panjang 16 meter, lebar 12 meter, kira-kira segitu. Itu adalah pondok pesantren yang dibangun oleh Rasulullah. Jadi pondok pesantrennya Kanjeng Nabi niku namine raudhatun min riyadil jannah. Maka semua pondok pesantren itu pasti akan diangkat oleh Allah ke surga. Jadi kabeh wong sing tau mondok insya Allah mlebu swarga. Sak wali santrine, termasuk orang-orang yang ikut mendukung perjuangan pondok pesantren, termasuk wong-wong sing seneng karo pondok, insya Allah mlebu swarga. Wong Kanjeng Nabi dawuh, man ro'ani dakhalal jannah wa man ro'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga ila yaumil qiyamah. Paham napa mboten niki? Siapa orang yang pernah ngaji bareng aku masuk surga, kata Rasulullah. Siapa orang yang pernah ngaji sama orang yang pernah ngaji bareng aku masuk surga sampai hari kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Kanjeng Nabi ngasuh pondok pesantren kalih garwanipun ingkang asma Sayyidah Aisyah. Garwane Kanjeng Nabi kata, yang diajak ngasuh pesantren adalah Sayyidah Aisyah. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh, inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha. Wong wedok sing paling tak tresnani ku Aisyah. Wong lanang sing paling tak tresnani ku bapake Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena paling cantik? Ternyata bukan. Memang Sayyidah Aisyah cantik luar biasa. Tapi kalau urusan kecantikan di antara garwa-garwane Kanjeng Nabi menurut sejarah, yang paling cantik itu adalah Sayyidah Sofiyah. Saking ayune garwane Kanjeng Nabi sing nami Sayyidah Sofiyah, sampai didamel gambaran kalih penyair-penyair Arab. Perempuan cantik itu kalau seperti Sayyidah Sofiyah, jamilatun min ba'id, malihatun min qarib,
atwaluhunna idza qamat wa a'dhamuhunna idza qa'adat. Dilihat dari jauh kelihatan cantik, dari deket nampak manis, nek ngadeg ketok dhuwur, nek lungguh ngebeki kursi. Wong wedok ayu tenan ini, ora kaya bojomu. Nah, kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai? Sebab Sayyidah Aisyah itu bukan hanya sebagai istri, tapi sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren oleh Kanjeng Nabi. Lah santri-santrine Kanjeng Nabi sing manggen ten Raudhah biasa disebut ashabus suffah. Lek ten ngene Qur'ane lil ladzina uhsyiru fi sabilillah, lil fuqara illadzina uhsyiru fi sabilillah. Dadi wonten sahabat sing la minal ansor wala minal muhajirin. Ada sahabat yang bukan dari ansor, bukan dari muhajirin. Ini sahabat-sahabat yang mondok tenggene pesantrennya Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abu Hurairah. Santrine yang tebih-tebih. Wonten santrine Kanjeng Nabi niku saking Jerman. Namanya Suhaib Ar-Rumi. Dari Jerman pergi ke Madinah, mondok di pesantrennya Kanjeng Nabi. Ada yang dari Persia, Salman Al-Farisi, teko Iran mondok ninggone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Shotgun, Afrika, Bilal bin Robah. Dari benua Afrika mondok ning pesantren Kanjeng Nabi. Makanya kiai diarani kiai serius, kiai temen, iku nek santrine teko adoh-adoh, kiai tenanan. Lek santrine lagi ngutek tingkat RT, ojo kesusu ngaku dadi kiai sik. Kuwi lagi rondok kiai. Kadang duwe santri papat nek proposal santrine 750. Kulaan santri kondi dul. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun. Oh dereng ya wes. Diasuh mudun Kanjeng Nabi mulang para sahabat. Para sahabat mulang dateng tabiin. Niki kula mangke wonten jalure kalih sambutane Mbah Yai Fuad kala wau. Sampai nduki tabiin niki farubba muballighin au'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing disampaikno, sing disampai iku luwih iso madai timbangane wong sing krungu langsung. Wong sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Muballigh sing disampaikno krungune ora langsung teko Kanjeng Nabi tapi teko sahabat, jenenge tabiin. Pirang-pirang tabiin sing luweh mewadai ilmu timbangannya para sahabat. Mulane lek jenengan teliti, disiplin-disiplin keilmuan itu rata-rata lahirnya pada zaman tabiin. Qawaid, ilmu usul, termasuk tafsir, ilmu nahwu, itu lahirnya pada zaman tabiin. Sahabat masuk kenal nahwu. Zaman sahabat belum ada ilmu qawaid, ilmu usul belum ada. Mangkane kiai diarani sukses iku nek duwe santri sing iso luwih hebat tinimbang kiai ini. Dan ciri khasnya kiai akan merasa bahagia dan bangga ketika punya santri yang kapasitasnya bisa melebihi dirinya. Wih kiai tenanan. Ono kiai kok wedi kesaingan karo santrine, kiai rondo gak beres. Terus mudun ringkes sampai ke Indonesia, dibawa oleh para wali sekitar abad ke-14. Jadi Islam masuk Indonesia niki rontok telat, Pak. Kalah dhisik karo negara-negara liya. Rontok telat mlebune Islam nang Indonesia. Jadi lek nang Indonesia ana acara kok telat, kuwi cocok karo fitrah sejarah. Nek gak telat malah gak pantes. Apa maneh wong NU undangan Baksul Masail jam 8 prakteke barasar. Tambah telat tambah ketok NU nih. Ya pancen kudu ngono, cocok karo fitrah sejarah. Nek ana acara telat itu cocok. Cocok. Nek ra telat malah ra cocok. Abad 14 Islam baru masuk Indonesia. Padahal Islam masuk Spanyol abad ke-7 dibawa oleh Tariq bin Ziyad.
Soleh mesti bingung. Wong iki kok paham sejarah ya? Yang ngaji brok ngene iki carane. Orang ngaji orang ora iso. Mesti pikirane dhewe nggih biyen mek ngono saiki kok iso kaya ngene. Biyen urung mendunia, Bro. Biyen terima bocah tok dong primpen, dong arum, no simbatan, no kabalan, numpak beda motor welek etek. Tahu diceblokno bareng ngambek wong kowe. Biyen abad ke-7 Islam itu udah masuk Spanyol, dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Mulane lek santri-santri ngaji nahwu nazam alfiyah iku dudu karangane wong balen. Sapa sing ngarang alfiyah? Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalus niku pundi? Spanyol. Sing ngarang alfiyah Ibnu Malik niku wong Spanyol. Berasal dari provinsi Jayan. Jayan itu provinsi yang menjadi pusat kekuatan perekonomian di Spanyol. Mlebu no Indonesia dadi mall jenenge Giant. Ngandel karepmu ora ngandel karepmu. Ngene iki jenenge ilmu otak-atik matuk iki. Sak Indonesia sing duwe mek aku tok. Islam masuk Iran abad ke-7. Sing gawa sapa? Abu Ubadah Ibnu Jarrah. Itu abad ke-7 membawa Islam ke Iran. Makanya lek santri-santri At-Tanwir ngaji kitab Fathul Qarib karangane Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani. Asfahan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran.